Yun, good morning, mga kawaray. So, pira ka adlaw nga warak ngadi sa amo uma, no? Gibabaysay gud an ginbungad sak sini nga kaagahon pagkadi ko. Diri on mo, mga kawaray, an akon mga tanom mo, ginlusak san karabaw. Ini igot ini nga minarkot. So, hataas na iton siya. Pinutol, o. Pati an ak lubi nga tinanom. Adi pa, o, an gin-agian gud. Ini siya, mga kawaray. Ginwakay gud an kudal. Ini mga karabaw nga hayaw. Shout out sa mga tagyaw na an iyo mga iroy. Higti iton nga iyo karabaw kay magkikirigta kit sa barangay sini nga iyo ginhinimo. Oho, an ak saging ginuliinak. Gibaysay gud an ginbungad sak sini nga kaagahon pagkadi ko. O, adi pa an ebidensya, o, yana gud may tae gud san karabaw. Tae gud. Gibaysay. Oho. Agi-agian an ak. Nagturpa gud siya diyan sa sulod san balay. O, shout out sito may karabaw. Mananap ka. Di mo ngani higtan im karabaw. Pakapitang piko animal ka. Bayabas nga ginmarkot. O. Rudyas, o, natumba. Gidam-i pa naman an bunga, ho. Rudyas nga tanom. Nagturpa gud siya ngadi sa sulod. Abot ngadi, maupay kun baysay kunta kun na-shoot ngadi so alugan. Hini mo nga alugan, baysay kunta na-shoot. Kay basi kunta may ginkararni. An ak ganas, o, an ak ganas. Tanuman ni nanay. Ginsabsab. Pati an kangkong. Nagturgod to karabaw. Gidako an perwisyo sa mga kakarabawan nga ginpinanhayawan. Angay sini mga tagyawon ginpapatawag sa barangay. Ano, ginluinak an ak kuan, tanom. Mananap ka nga tagyawon ka. Di ko man pwede nga labtan an karabaw kay waray iton sarabutan. Waray iton utak. An karalasan makasabsab. Pero kamo nga tagyaon, an iyo mga iroy, nagpipinahayaw-hayaw kam karabaw. Maaram na may mga tanom garden. Tuno ginwakay an kudal. Pasalamat ka, waray abti an iyo karabaw. Dadad-on ko kunta kun kuna iton karabaw sa, kun sin-o an tagyaon. Dadad-on ko gud sa barangay. Kawaray modo niyo mga tagyaon kam, nagpinanhayaw kam karabaw. Kulaw sito nakaperwisyo an ak mga tanom, ho. Nabangon pa man la ini nga ako igot nga ginmarkot. Yana, utod, ho. Kay ginsulod lat ini sadto. Pandua na ini. An ak ako langka nga minarkot, kit-i, ho. Wara, utod. Ginluinak. Darako na. An ak lubi nga tinanom, inirig. Shout out sa im. Gibaysay ini nga bungad sini nga ako pagkadi sini nga balay namo di sa Camalig. Tuna. Yana pa man la ak nakadi. Yupay gud. An ak sayo lat nga bayabas nga ginmarkot, oho. Mahugos na ngani, nairapa pa. Nagturgod ito kakarabuan ngadi sa sulod. Shout out sa im. Tagyawon ka. Ginlibot gud an bug-os nga kuan, no. Ginpanwakay. Pasalamat ka, wara ko kikit-i kun kuna iton karabaw. Mga hayaw. Shout out sa may mga kakarabuan diyan sa Camalig nga ginpinanhayawan. Paghigti to niyo kay sa barangay kit magkirigta. Di ko lalabtan an iyo karabaw. Kay waray iton sarabutan. Kita mag-aragtubang, kaanimalan kam. Nakakawakay ka mga tanom. Iyo mga karabuan. Wakay, ho. Kudali ini ngadi nga marabong. Tungod kay mga hubya ka magkinarabuan, ay kan pagkikinarabuan. Kaani malangkam. Ay kan pagpinarop karabaw, indi kam nagpapakahigot. Pinanhayawan niyo kayo pangkam. An nagpaparo karabaw, may responsibilidad iton nga diri makaperde. Di kam kunta magpinaro karabaw in diri kam nagpakataman kaani malangkam. Nagpapakaperde kam mga tanom. Shout out sa im. Kun sin-o ka man, tag-iya sin karabaw nga sinulod ngadi sa balay nga ginwakay. Gibaysayan, ginbungad sini saka kaagahon diyan sa amo balay sa Camalig. An ak tanom, mga lunggo. An ak lubi, inirig. Nangabangon pa man la iton kay ginsulod utro iton. Una, niyan panduwa na, pantulo. Kirigtakit. Malangkam. Ka mga data. Ay kan paghinarayupan, indi kam nagpakataman, ha. Yupang kam. An ako rudyas, o, inirig. Gulpi pa naman an bunga. Mamuduak siton kay maglalantod ak. Kakaunan ko na la rudyas, basi mawaran ak langot sa iyo, kayupang kam. Utro pa ini, pantulo. Ba, an ak saging, maupay, waray lo iniyakas hin maupay. Gulpi ni mga tanom dihan, mga kawaray. Kaso, waray data ini nga mga nag-inarataman sa mga karabuan. Ginhahayawan. Nagpapakaperde mga pananom. Kunta kay diri man kam nagpakataman sa niyo karabaw, ay kam pinaro karabaw. Balyo niyo baktin, kay basi niyo naataman. Ayupan kam. Sinsya na kam sa nakako mga nalalata kay dara ini san ako langot. Di ko man pwede nga tadtaron an iyo karabaw kay waray sarabutan. Pero kamo nga mga may mga utok, mga tag-iya nga may mga utok man, pag-isip kam, higti niyo niyo karabaw. Kay nagpapakaperde. Ba kam. Wala niyo. Madiri kam in may karabaw, di kan hayawan ko, hingadto sa iyo tanom. Kay diri man kit parehas an ato utok, bay no nina, pagtigbason niyo karabaw. Di na ko may karabaw, hayawan ko. Wala niyo mga kuan. Lalangot kam. Gibaysayan niya ginbungad sak. Makawaray, gibaysayan niya ginbungad sak niya kaagahon. Wakay an ak mga pananom. Ba. Iton la, mga kawaray. So, kunta ikaw nga tag-iyaon, karabaw. Mag-isip ka na la niyan. Sige.